No hei hei, räägime WordPressist ja täna tahan rääkida, kuidas muuta oma kodulehekülge kiiremaks. Üks põhiline põhjus, miks koduleheküljed on aeglased, on sellepärast, et meediafailid või pildid nendes on liiga suured. Tegin oma koduleheküljele kiire muudatuse ja lisasin mitu pilti esilehele. Ja selle jaoks, et näha, kuidas see kodulehekülg esimest korda saabujal avaneb, hoian all shift klaffi ja vajutan värskenda oma veebi lehitsejal. Ja nüüd on näha, et tõesti väga aeglaselt laeb see kodulehekülg. Ja ilmselgelt pildid on siin liiga suured. Selle jaoks, et näha oma WordPressi üles laetud pilte, lähme vaatame meedia ja meediateek. Klikime lahti pildi üksikasju ja vaatame, oi tõesti, faili mahud meie koduleheküljel on liiga suured. Internetis pildi kasutamise puhul on oluline see, et tema faili suurus oleks võimalikult väike, niimoodi, et kvaliteet oleks aksepteeritav. Üldiselt ma proovin lähtuda umbes sellisest põhimõttest, et üks pilt meie koduleheküljel ei tohiks kaaluda üle 500-600 kilobaidi. Ja selle jaoks, et sellist suurte piltide probleemi ei tekiks, näitan ma nüüd, mida teha alati enne, kui te oma koduleheküljele pilte hakkate üles laadima. Kõik need pildid, mis meil hetkel on üles laetud, on mul siin kataloogis nimedega kunsti. Ja siit on näha, et tõesti, meie piltide suurused on liiga suured veebi jaoks 2,3 megabaiti, 2,1 megabaiti, 2,5 megabaiti ja nii edasi. Ja esimene põhjus, miks pilt võib olla koduleheküljele liiga suur, on see, et otse fotokaamerast või mobiiltelefonist välja tulnud pilt ei ole mõelnud veebi jaoks. Ehk siis tema sees on liiga palju neid värvilisi täppe ehk piksleid. Jälle selle jaoks, et näha, kui suur dimensioonidelt on meie pilt, peame minema pildi faili peale, ja vajutama Get Info ja seal on More Info ja seal on näha selle pildi dimensioonid. See pilt on umbes 900 x 1344. Siin jälle päris kindlat reeglit ei ole, aga mina tavaliselt lähtun sellisest põhimõttest, et kui tegemist on fotoga, mida me peame kuvama veebilehitsejas nii-öelda üle akna, siis selle pildi pikim külg võiks jääda 1500 piksli kanti. Ja teine oluline põhjuks, miks faili maht liiga suur pildi puhul võib olla, on see, et ta sisaldab liiga palju informatsiooni. Ehk siis, esiteks ta võib sisaldada metadaatat, mis on selline informatsioon, et millise kaameraga, mis kuupäeval, millistes valgustingimustes on see foto tehtud. Ja teiseks, ta võib sisaldada liiga palju värvi informatsiooni. Ehk siis, selle faili sees on defineeritud liiga palju erinevaid värve, mida tavalised arvuti ekraanid ei suudagi meile kuvada. Ja selleks, et lahti saada igasugusest üleliigsest informatsioonist selle pildi sees, kasutama sellist saiti nagu TinyPNG. Ja see on selline tasuta koht, kus saab pilte kokku pakkida. Ja alustame sellest, et lohistame oma lõvi pildi siia TinyPNG-sse. Ja on näha, et ta tegi 2,3 megabaitist 638 kilobaiti, mis meie jaoks on täiesti piisav. Ja lõpuks siis kustutame ja vahetame välja kõik need pildid ka oma koduleheküljel. Ja kui uued pildid üles on saanud, siis esimene asi, ärme unusta alternatiivteksti ja pealkirja. Ja kui pildid on meie meediateegis vahetatud, siis peame vaatama ka, kas nad meie koduleheküljel veel töötavad. Selle jaoks hoiame jälle all shift klaffi ja värskendame koduleheküljel. Ja siit on näha väike viga. Kuna välja vahetatud uue lõvi pildi faili nimi on nüüd erinev, see tõttu ei kuvada enam korrektselt meil oma koduleheküljel. Aga selle jaoks, et vahetada välja see lõvi pilt meil oma esilehel, tuleb minna muuda lehte, avada meediateek ja valida meie uus lõvi pilt. Ja proovime nüüd värskendada lehe niimoodi, et hoiame all shift klaffi ja vaatame, kui kiiresti ta avaneb. Ja nagu näha, avaneb ta tunduvalt kiiremini kui meie esijalgne leht. Nii siis! Vaadake üle oma kodulehekülje meediateegis olevate piltide suurused ja kui nende faili suurused küündivad sinna megabaitidesse, siis kindlasti asendage need pildid kokku pakitud versioonidega. Ja teie leht muutub tunduvalt kiiremaks. Tere, mina olen Tanel ettevõttest Massroom, kus me tegeleme kodulehekülgede ja veebipoodide arenduse ning haldusega. Kui sul on WordPressiga abi vaja, siis kirjuta mulle info@massroom.ee.